w'Imana igenekerezo rya 17 Rusama umwaka w'2020 niho Agathon Rwasa, umukandida w'umugambwe CNL, yarangiza imyiyamamazo hariya mu ntara ya Gitega. Imyiyamamazo yatangujwe n'urugendo ruva ku ngoro y'umugambwe CNL y'Igitega rugana ikibuga c'indege kiri aho nyene mu ntara ya Gitega. Inyankamugayo za CNL zivuye mu mihingo itandukanye y'igihugu zari zitavye iyo myiyamamazo, aho mbere baririmba bakongera bakavyina. Ahejeje kubibutsa imigabo n'imigambi umugambwe CNL uzoshira imbere hamwe wotsinda amatora y'2020, Agathon Rwasa yatekereye impanuro inyankamugayo n'abarundi bose bipfuza gutora imigambi y'umugambwe CNL. Nk'uko mubizi, mu minsi 2 tuzoba tugira dushike mu matora nyezina. Muri make murazi yuko tuzotora umukuru w'igihugu, tugatora abashingamateka, tugatora abajenama muri mpanurwajambo za komine. Ni amatora tuzokorera rimwe. Ico dusabwa ni uko tuyakora mu mwanya wabigenewe. Ibiro vy'itora bizugurura isaha 12 zo mu gitondo, vyugare isaha 10 z'umuhingamo. Mugabo isaha 10 zigeze umurongo ukiri muremure, barashobora kongerako ikiringo c'isaha, saa 11 bikaba biheze. Uze wibangikanye ikarata yawe y'itora, wibangikanye n'ikikuranga karangamuntu canye ikindi cyangombwa CENI yemera yuko gishobora gukoreshwa, nka permis de conduire canye passport canke ikindi icyo ari cyo cyose bokwemera. Ushitse hariya uko bizogenda ndizera ko mubizi. Umaze kubitanga bakabona ko bikwiye, bazokuwereka aho baguha impapuro utorerako, uje mu bwiherero, ukoreshe urutoke rwa kabiri rw'iburyo, udome ku kimenyetso aho wifuza. Sinkeka yuko muzodoma kuri CNL. Icyo kimenyetso ni cya kindi nyene, haba ku matora y'umukuru w'igihugu, haba ku matora y'abashingamateka, haba ku matora y'abajenama ba komine, kiretse ko ibibanza bihinduka bivanye n'itora iryo ari ryo, kubera aba bahiganwa ibitigiri bihindagurika bivanye n'uburere butandukanye. Amatora aheze hazobaho kuyaharura. Ingingo ya 61 iravuga yuko aheze urongoye ibiro vy'itora aratangariza abari ngaho hari ibyabona bitatu yuko amatora aheze, none impapuro zitakoreshejwe bakazishira mu kintu bakugara, bagaca baja mu byo guharura. Iyo ni ingingo ya 63. Guharura naho bavuga yuko batora abantu bazi gusoma no kwandika mu batoreye muri icyo kibanza, abo bita mu gifaransa scrutateur, abo akaba aribo baharura ya majwi gushika ahere, bahagarikiwe n'abakozi ba CENI bagize ibiro vy'itora n'abaserukiye abitoje canke abahiganwe, ni ukuvuga abamandateri hamwe n'indorerezi zindi. Ntihagire umuntu azobabesha ngo perezida wa bureau de vote ngo niwe aharura amajwi, canke ngo abamandateri nibo baharura amajwi. Turazi yuko hariho integuro z'ubusuma, kuko byaragaragaye. Hariho abahawe amakarata menshi, hariho n'abariko baragira iterabwoba baka amakarata abantu ngo bazoje kubatorera. Harabaye kudukumira mu bakora mu biro vy'amatora, muga vyo vyose ni gusa ico Imana yagenye nico kizoba. Ku vyerekeye amatora, Agathon Rwasa yahanuye abanywanyi ba CNL, abajejwe intwaro, abajejwe gutunganya amatora no kuyacungera, ndetse n'abajejwe umutekano n'iperereza. Ico dusaba ni uko yaba umutegetsi, yaba umupolisi canke wundi ajejwe umutekano, baba abakozi ba CECI, CEPI, CENI, sentare zitandukanye, na hatibagiwe sentare yo kubahiriza ibwirizwa shingiro, ico tubasaba bose ni uko bubahiriza ingingo Abarundi bazopfundika. Ijwi ry'umunyagihugu niryo jwi ry'Imana, ijwi ryawe niko kazoza kawe. Ntihagire umuntu rero yoza konona. Hariho amakuru amwe amwe tuza turumva, abantu bashaka gukoresha abantu ibitari byo. Mw'abantu mwe, dushaka amatora atekanye kuva mu ntango gushika ahere. Basirikare, bapolisi, bakozi bo mw'iperereza, ibikoresho mufise ni ibyo kudukingira, si ibyo kutuvunagura, si ibyo kutumara. Umuntu rero yubahuka kuvuga ngo murafise impuzu zogeje, ngo nihagira abantu ngo baza kuraba ingene baharura, ngo murabahuherereza, ngo atakinya, wewe atakinya. Harimo abavyeyi banyu, hariho abavukanyi banyu. Mbega 93 abanyagihugu bakurikiranye amatora gushika here, hari icyapfuye? Amatora ko ari ay'iwacu Abarundi, kuki tutokurikirana ngo tubone yuko tutoye indongozi tuzirose vy'ukuri, atari izo batwomekereye? Akabi koba kari hehe? Akabi koba kari hehe? Amajwi ko ari iwacu, indongozi dushaka ko ari iz'iwacu. Kira noneho kazoza turondera na mwebwe karabaraba. Abana banyu nabo barakeneye ishure ririmwo ibikoresho mfashanyigisho, murakeneye namwe imishahara imeze neza. Mu kurangiza iyo myiyamamazo, umukuru w'umugambwe CNL yakiriye bashasha binjiye mu mugambwe baje bava mu yindi migambwe. Hari umuntu yabahaye amafaranga kugira ngo muze? Hari umuntu yagize icyo abemerera kugira ngo muze? Muje gushaka kwanyu. Hari abahora mu migambi, abahora muri CNDD-FDD, mwanike intoke turabe. Manura, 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 manura. CNL oye! Ah!